di hita. Horas ma di hita. Horas. Horas. Ro do hami sian punguan STM Bengkong Abadi Baru naeng mengucapkan selamat kepada pengantin, sekaligus mangalean silua nami dohot anggaran dasar rumah tangga. Boti ma, gabe, jala horas. Iya, maju. Iya, dipahisa, dipahisa. Jadi di hita pomparan ni ompunta Ompu Tuan Situmorang, marbaris ma hita dison. Cek, cek, cek. Horas. Baris ma hita. Pomparan ni ompunta Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama.